Boobo an debbo on, mi kumandaaki mo ka hoɗo makko. Kono boobo an gorko on, ko min anndi ko waɗetee ka galle makko. Ɓay non Safi, mi yiɗii Safi. Wer ko yiɗotoo kon. Kono ɓay goɗɗo si ko bonɗo, bonɗo yiɗotaako. Yiɗotaako. Ñanne yiɗetaake, mbile yiɗetaake, dugula yiɗetaake. Few. Min mi suusaali Safi. Ka mi, ka naatunoɗaa. Miɗo yiiri Safi jikku. Ko mi yiiraali Safi gila mi tagaa. Yaa anndi no hulirɗen Safi nii, ko nii neene makko huliri mo. Mo mari miññiraawo boofoojo. On miññiraawo makko boofoojo ka ɓe yaari wo, ko Safi ɓe yiyata. Mo aamaali neene gooto mun, aamay siinaa mun. O aamata. On ko Safi boofini mo. Neene makko Jaara sifanii mi kala ko waɗi en ɗoo. Wonaa yen accan mo ye. Naa yo mi hulu mo kanko neene makko, min na mi accirii mo sabu neene makko. Ta mi waɗ ɗum. Miñan makko boofoojo on no jooɗii ɗon no wullira, "Ajaa Safi, ajaa Safi, ajaa Safi." Allahu akbar. Awa. Subhanallah. Ko haa ɗon. Min mi lannii hulde o tagaaɗo. Yo, Safi ko subhanallah yo wi'ete. Ee, mi lannii hulde o tagaaɗo. O no boni. Ko boni kon. A yi'i, sa yi'i mo ñento inna a yi'i adenjo. Ko boni kon. Yaa anndi. Subhanallah. Min mi, ka neene makko yeetunoo mi ɗum. Min ƴen, ɗe alaa e ɗenƴaade fii Safi. Miɗo anndi Safi ko tagaaɗo. Neene makko reedu mo, firti mo, tawi ko bonɗo. Tawi ko ñanneejo. Safi ña. Ye? Allahu akbar. Ɗum ɗo on ko non woni neene. Eh, ko ɗum waɗi? Ko ɗum waɗi? Ko ɗum ɗa wullude? Safi, min mi ronki sisiiji ma ɗin kadi suuɗo, ɓay na mi fenani. Ɗa anndi ko ɗum ni, min mi ɓernde ni heewi to moneeji, ɓernde ni heewi to sonja, haqqille ni heewi to miijo. Mi ronki. Mi wiyama min kaalisi na lan sonji. Laisse tomber ça, wata indi lan sonji, Safi. Letto. Problème mo wonduɗa e mum ɗo, so Safi. Na hannde jommindir, na hannde anndindirɗen, na yimɓe Safi. Mais tawata ɗum ɗo koko na wolde hoore ma ɗo fof Safi. Tawata annda fii mo goɗɗum. Goɗɗo fof si tuttima haala, fof si tuttima haala. Haray a 10% na wondi e mum goɗɗum. Min dara wondi e mum. Kaalisi na annda, anndi lan min. Hay si miɗo anndu ma Safi, min ko avant mi anndu ma jooni, mi annda jikku ma haa au fond. Mi annda ɗum ɗon. Parce que koko wonda e mum ɗo Safi, ko neeɓal ko mi anndir ma ɗum ɗo. Koko na wolde hoore ma haalaaji ɗum ɗuuɗi. Min kala ko mi nani ko Safi, kala ko problème waɗɗo ko Safi. An ko nu nangu, ko nu problème mum ɗo e mum, ko nu marɗa. Ko sisi on nu marɗa Safi. Tawata yiɗa mari on problème, ko nu marɗa. Parce que nani mi anndirno ma. Min. Kala mo mi fewti ka nder suudu ɗo, gooto faala. Ko jikku ma on Safi haray, tawa sûrement haɗa wonde e goɗɗum. Sûrement haɗa wonde e goɗɗum ko suuɗɗa la min mi annda. Ko nu wonduɗa e mum Safi. Ko nu marɗa min ko mi annda. Ko nu wonduɗa e mum ko mi annda min. Ko mi anndirano ma avant. Ko nu wonduɗa e mum Safi. Haalna min ta suuɗan goɗɗum ko mi moodi ma. Fi Allah. Kaalisi na annda hooli la waawi gerdude sina. Non, mi annda ɗum ɗon Safi. Laisse tomber ça. Min, je peux pas comprendre ça. Min, mi annda ɗum ɗon. Mi annda. Mais ko na wolede kon haalaaji ɗin. Hey, ko ñol yo luuɓa Safi. Min sikkuno ko ko wola nder ɗo fof panna tawtataɓe. Mi tawta goɗɗo. Mais goɗɗo si mi haalnami ko mi haalande fenande Safi. Si mi haalnami ko mi haalande fenande. Tata ko ko na wole ɗo a 5% a wonda e mum, ma 10% a wonda e mum. Haalna min gonga. He ñande no ñawndo, jinna no ñawndo. Goɗɗo kala ko wonda e mum, sa fewte min haalna, min mi ndaara no gérer programme ji ma ni. Kaalisi na solution on fof ka nder suudu ɗo ko an. Min hono no. Hannde ko a waawi lan ɓuttinande, ko a waawi lan daranade. Hoore ma. Kono honno? An tigi ɗa suti sonja e lette ko mone naɓude kon e fee juuɗe nene. Safi, Safi. An wiya lan a annda lan. E kaalisi. Safi, goɗɗo sankata foññe. Duuɓi jelu enen ɗiɗo ɗe wondi. Ko ɗum ɗo min ma haalande. Min ɗin duuɓi ɗon fof miɗo anndu ma. Mais itti ɗi duuɓi ɗo itti oɗo ari ko min mi annda ma jooni. Mi alaa faamude mo. Mi annda ko sisi on ɗo marɗa ka ɓernde makko. Moni on ɗo wonduɗa e mo. Mi annda min. Mais min sa fewta lan haalanda lan ko wonduɗa e mum ko min mi watta anndude parce que na ga nder ga mi woni. Ko jemma marɗen tan. On jemma ɗon ɗon ko arti ko fowtagol kadi. Mais an a alaa haalani lan ko ndu wonduɗa e mum, franchement. Ko ndu marɗa, ko ndu wonduɗa e mum Safi. An ko ndu wonduɗa e mum. Ko lette sonja mi wonde mum. Non, tawata ko ɗum tun. Safi ko dow manda hoore ma. Miɗo wulnani lan, miɗo sonji. Ne. Ani ko mi faala. An mi fewtataama mi wowlana ma, anndu aɗa, anndu aɗa ola écoutude o. Tuma mi fewtuma mi wowlan ma wo ko ya yennan sonka, sonka nala.